Azul. Iḥḍer-d ass n lḥedd 5 yulyu 2020 di tṣebḥit Mass Crif Mellal, aselway n la JSK, s yisem-is d inebgi n lḥerma, tagnit tulya n wexxam ilemẓiyen n taddart Lmeslub di tɣiwant n Meqleɛ, lɛerc n At Frawsen. Iḥḍer-d ar tama-s Mass Nassim Ben Ɛebderreḥman, anemhal amatu n la JSK. D tignatin i d-ḥeḍren aṭas inebgiwen nniḍen, u d anda i d-yewwi awal Mass Crif Mellal, anda i d-iger tiɣri i yimḍebbren akken ad ɛiwnen ilemẓiyen ad bnun Lezzayer uzekka. Rǧut-d yiwen n reportage ɣef leqdic-agi-nni, taddart Lmeslub, di tsaɛtin i d-iteddun, d leqdic ikecmen deg usmekti useggas wis 58 timunent n tmurt Lezzayer.